হ্যাঁ, হ্যাঁ, ঠিক আছে। হ্যাঁ, এবার আগরতলা বাসভবনে আছে। Hothat khe chwng khnakha, chini thik 2:30 somoyo chini borom gwnang NC Debbarma, belai khe chini dophani bisingo obiggo borok. Chwng tini bono kwmakha, belai kheno kha khamo. Chwng jephan party phano khaithung, bo chini dophani, chini hodani khoroksa athuk kwrwi hai wng tongnai, bo tini kwrwi kha, belai kheno kha khamo. Tei boni poribar ni borok bo chwng o jorago chwng consolation ma khlainai, chwng boni bagwi pray khainai, he may rest in peace. Boni obodan, boni contribution chini somajo, chini rajyo, chini state o, Tripura state o jotono muitu manwi tongo. Aboni chwng jotono kha khamjak. Bibhinno political party ni borok rok phainai phikha. Ang nije bo bai onek bosor samung tangkha. Prai 20-25 bosor ang ek songe bo bai kam khaijak. Bo saimano, ang ani boni somonde bo saimano, ang bo saimano, bo bo saimano. Phiyaba tamo khainai bo to Ishwarni je lila chwng bono bo tlangkha. Phiyaba chwng boni mukumu hukumu no nugwi chini jati gosti rok chwng samung tangnai. Boni paiya samung no chwng chesta khainai. Teibo ang muitu mankha chwng bo khoroksa founder statehood movement ni, Tipraland movement no bono chengwi rogo. Ang bo tongo, 2009 o chwng puila a issue no twiwi, a dabi no twiwi sara Tripura rajyo o chwng movement khlaio tei awareness khlaio. Abo boni kaisa contribution, abo jotono muitu mannai, jotono abono chwng uansuknai. Tei boni je movement, je boni issue bo chwng tlang thangmani kwtal statehood movement, abono chwng continue khlainai. Hambai. Tini kita English?